Mais je suis sûr, ce connard, il a bien fait exprès d'attendre que je sois à 20% pour faire sa merde, là. À thème pour qui est. Ouais, il va mourir à l'escalier. Jamais de la vie, man. J'avoue, mon Dieu, il va mourir au plus impossible là. Maintenant. Wesh. Gifted. Ok, bon bah il est où? What the fuck? What the fuck? GG mec. Il a dit. Mec, j'ai tout vu. Mec, ah ouais, GG gros. Mec, GG gros. Je suis pas mort à la duel et j'ai plus que la last. Attends, t'as plus de combien là? Non mais je suis pas mort à la duel depuis que j'ai repris. Oh yes. Yes. What the fuck gros. Oh je suis tellement content putain. Après 4 give up.